пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ырӑ ир пултӑр хаклӑ куракансем, юлташсем, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпӗ Дмитрий Верьялов пурне те эпӗ ырӑ ир сунатӑп, пурне те эпӗ саламлатӑп. Ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа. Чӑнах та уяв тесе калама та пулать, саламлатпӑр эпир пурне те, эсир те саламлӑр. Ҫакӑн пек ҫуллахи хӗвеллӗ ӑшӑ кун пуҫланнӑ ятпа. Тата эпир пурне те сунатпӑр ҫак сирӗн ҫӗнӗ кун ӑнӑҫлӑ иртсе кайтӑр, тата лайӑх иртсе кайтӑр, кӑмӑллӑ иртсе кайтӑр. Кӑмӑл ҫук пулсан, кӑмӑла ҫӗклеме пултаратпӑр эпир ир пулсан кӑларӑма пӑхӑр, телевизор сассине вӑйлӑрах ярар, саламлӑр юлташӑрсене, тӑванӑрсене. Ҫак ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа, тен, вӗсем тата мӗнле те пулин уяв ҫуралнӑ кун калӑпӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе те саламлама пултаратӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Ҫав ушкӑна кӗрсе мӗн те пулин ҫырса хӑварӑр, мӗн пур саламсене эпӗ вуласа паратӑп тӳрӗ эфирта кӑштӑрсан ҫырса ӗлкӗретӗр. Анчах та эсир юлташӑрсене, тӑванӑрсене асӑрхаттарса хӑварӑр. Эпир сана халӗ телевизорпа саламлатпӑр тесе телевизора Чӑваш Ен наци телевидение ярса хур, сассине вӑйлӑрах туса хур тесе систерсе хӑварӑр. Тата яланхи пекех сирӗн валли ир пулсан кӑларӑмра кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсемпе усӑллӑ рубрикӑсем. Ҫакӑн пек юрран халӗ эпир пуҫлатпӑр пирӗн программӑна. Аса илтеретӗп, телевизор сассине вӑйлӑрах туса хумалла, кӑмӑл ҫӗклентӗр тесен кайрӑмӑр. Хӗвел ансан тӗттӗм каҫ ялкӑшсан Сар ҫӑлтӑр тухрӗ. Ют ял каччи йӑл кулса калаҫса Чунӑма уҫрӗ. Анчах часах ҫер ҫине кӗмӗлпе Шӑл сывлам ӳкрӗ. Киле кайма васкаса уйрӑлма вӑхӑта ҫитрӗ. Ах, сан йӑлкулу ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Ах, сан йӑлкулу ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Ҫуралнӑ кун ман паян кӗтнӗ кун сана чӗнетӗп. Чунра телей чечексем капӑр тум сана кӗтетӗп. Пӗрле пулма ӗмӗрех иккен чух тупа та тунӑ. Юратупа ырлӑхра пурӑнма пулӑштӑр Турӑ. Ах, сан йӑлкулу ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Ах, сан йӑлкулу ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр. Тепӗр хут сире пурне те хаклӑ куракансем Чӑваш Ен наци телевиденинче аса илтеретӗп ир пулсан кӑларӑм пуҫланчӗ. Эпӗ Дмитрий Верьялов сире пурне те сывлӑх сунатӑп. Ирхине ирех вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн ӗҫе каяс умӗн е вӗренӗве каяс умӗн тӗрӗс апатланмалли пирки эпир пӗрре кӑна каламанччӗ. Каллех сире ҫакӑн пирки каласа парас килет. Ирхине ирех тӗрӗс апатланмалла, шайлашуллӑ апатланмалла. Кӑмӑл лайӑх пултӑр тесен, чун лайӑх хӑйне туйтӑр тесен тӗрӗс апатланмалла. Ҫакӑ пӗлтерӗшлӗ хак куракансем манса ан кайӑр. Хырӑм выҫмасӑр апат ҫиме юрамасть. Ҫакна асра тытӑр яланах. Анчах та выҫӑ ҫӳреме те юрамасть. Пӗрмаях выҫӑ ҫӳресе тата ытларах та ӳт хушма пулать. Ҫурма фабрикатсем мар, чӑн ҫимӗҫ туянмалла. Вырӑсла каласан натуральный ҫимӗҫ туянмалла. Кунне пӗр-икӗ ҫухрӑм та пулин ҫуран утмалла. Ҫакна та асра тытса тӑрӑр. Ирхине ирех е ку хушшинче калӑпӑр, ӗҫе каймалла пулсан, е ӗҫрен киле таврӑнмалла пулсан, эсир пӗр-икӗ остановка калӑпӑр, ҫуран утма пултаратӑр. Киле ҫитиччен е ӗҫе ҫитиччен ӑҫта та пулин кайса килес тесен пӗр-икӗ ҫухрӑм ҫуран утса илмелле. Апат ҫинӗ хыҫҫӑн кашнинчех уткаламалла, кӑштах сиккеленсе илмелле, зарядка туса илмелле, ирхине ирех те зарядка тумалла. Пӗрмаях хӑвартма е выртма юрамасть, ҫакӑн пирки те манса ан кайӑр. Тата кун хушшинче ҫӗре чух е килте чух нумайрах таса шыв ытларах ӗҫме тӑрӑшмалла. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, ӑсчахсем калаҫҫӗ, кӗлетке пӗр виҫине 30 грамм шыв пулмалла. Ҫавӑнпа та акӑ калӑпӑр, ман пек арҫыннӑн икӗ ҫур ытла литр шыв ӗҫмелле кун хушшинче. Ҫакӑнта та асра тытӑр. Тата кӑмӑл лайӑх пултӑр тесен та, сывлӑх телейлӗ пулас тесен Ирхине ирех ир пулсан кӑвар мурлӑ юлташсемпе тӑвансене саламламалла, ӑшӑ сӑмахсем каламалла, ҫырса хӑвармалла ҫав саламсене ир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Ҫав ушкӑна халех кӗрсе алла кӗсье телефонне илсе е компьютер умне ларса хӗрсем те пулин ҫырса хӑварӑр, мӗн пур саламсене вуласа паратӑп тӳре эфирта кӑштӑрсан. Халӗ вара сирӗн валли яланхи пекех гороскоп паллашатпӑр. Мӗн сунаҫҫӗ-ши пире паянхи куна ҫӑлтӑрсем тархасшӑн? Сурӑхсем, паян эсир пурнӑҫпа киленетӗр, кӑмӑл тулличчен савӑнатӑр. Хӗпӗртемелли сӑлтав тупӑнсах тӑрать, сывлӑх енӗпе те аванах пулӗ. Вӑкӑрсем, паянхи кун чӑн-чӑн улшӑнусем хатӗрлет. Сирӗн пурнӑҫра татӑклӑ йышӑну тумалли вӑхӑт ҫитнӗ. Йӗкӗрешсем, ҫӗнӗлӗхсемшӗн ҫунатӑр. Сире ӗҫ вырӑнӗ, ӗҫтешсем, юнашарти ҫынсем йӑлӑхтарса ҫитернӗ. Кулленхи пурнӑҫа улшӑнусем кӗртӗр. Раксем, сире паян нимӗнле йывӑрлӑх та хӑратмасть. Эсир хӑюллӑ та пуҫаруллӑ, мӗн тунипе кӑмӑллӑ пулатӑр. Арӑслансем, ҫӑлтӑрсем ӗҫсенче ҫӗнӗ хӑват парса тӑрӗҫ. Ҫакӑ татса паман ыйтусене тепӗр енчен тишкерме май парӗ. Хӗрсем, нервӑсене вӑхӑта пӗтермесӗр, укҫа-тенкӗ тӑкакламасӑр пур лару-тӑруран та ҫӗнтерӳҫӗ пек тухатӑр, нумай ҫӗнӗ ҫынпа паллашатӑр. Тарасасем, пурнӑҫ ҫине урӑхла пӑхни ҫӗнӗ ҫулсем уҫма май парӗ. Скорпионсем, шухӑш-кӑмӑла, чӑтӑмлӑха тӗрӗслемелли вӑхӑт. Ҫӑлтӑрсем сире аталанма, пӗлӳ шайне ӳстерме майсем туса парӗҫ. Ухӑҫӑсем, ҫӗнӗ вӑй-хӑватпа ӗҫе пикенӗр. Ҫакӑ карьера картлашкипе хӑпарма пулӑшӗ. Тукачекисем, ҫитӗнӳ тӑрӑшнипе кӑна пулать. Кивӗ тахҫанах йӑлӑхтарнӑ сире хӑнӑхнӑ ӑнлавсемпе принципсенчен хӑтӑлма вӑхӑт. Шывтӑкансем, сирӗн ҫӗнӗ ҫынсемпе ытларах паллашма тӑрӑшмалла. Ҫакӑ ӳсме тата аталанма пулӑшӗ. Пулӑсем, ҫӗнӗ пӗлӗшсем шанчӑклӑ туссене ҫаврӑнӗҫ, чуна ыраттаракан ыйтусем тинех сирӗлӗҫ. Хаклӑ куракансем, эпир пурте ман шутпа ирхинерех вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн тӑрӑшатпӑр. Пирӗн ӗҫ кунӗ, ҫӗнӗ кун лайӑхрах иртсе кайтӑр тесен тата та эпир пурте тӑрӑшатпӑр сирӗнпе пурнӑҫ шайӗнче хитререх пулма тата та ялан ҫамрӑк пулса тӑма. Этем организмӗ куллен кун ватӑлса пырать. Апатлану енӗпе ӗҫлекен специалистсем вара ҫак пулӑма вӑрахлатма рациона пуҫ мимин ӗҫне лайӑхлатакан тата ҫивӗч ӑс-тӑна упракан ҫимӗҫсемпе шӗвексем кӗртни пулӑшать тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Акӑ калӑпӑр кофе пирки, кофеин пирки. Вӑл пире хастарлӑха ӳстерме, тимлӗхе вӑйлатма пулӑшать. Ҫак япала кофере, шоколадра, чейре, энерги шӗвекӗсенче хӑш-пӗр эмелре те пур. Анчах унӑн витӗмӗ нумая пымасть. Тата ҫак шӗвексене нумай ӗҫмелле мар, мӗншӗн тесен кофеин вӗчӗрхенӳлӗх, пӑлханулӑх, чӗре таппи, ыйхӑ пӑсӑлнин сӑлтавӗ пулма пултарать. Сахӑр е тӗрӗсрех глюкоза пуҫ мимишӗн энерги ҫӑлкуҫӗ пулса тӑрать. Пӗр стакан пылак шыв ӗҫни ӑс-тӑна, ӑс-хакӑл пултарулӑхне чылайлӑха лайӑхлатать. Анчах сахӑр ытлашши нумай ҫини ӑс-тӑна тата сывлӑха пӗтӗмӗшле япӑх витӗм кӳрет. Ҫак ҫимӗҫпе кирлӗ пек усӑ курма рациона кӑткӑс углеводсене кӗртмелле. Вӗсен организм вӑрханрах йышӑнать вӗсене. Кӑткӑс углеводсем тулли тӗшӗллисенче, пӑрҫа йышӗсенче, улма-ҫырлара пур. Улма-ҫырлана хуппипех ҫимелле, ун пек усӑллӑрах пулать. Ҫӑмарта калӑпӑр тата унра ҫуллӑ япала пур, холин ятлӑ. Холин пуҫ мимин тата нерв чӗлкемӗсен йышне кӗрет. Кунне пӗр ҫӑмарта ҫисе пуҫ мимин ӗҫне вӑйлатма, астуса юлассине лайӑхлатма пулать. Юнра холестерин шайӗ пысӑк пулсан тата сахӑр диабечӗпе аптрасан диетологпа канашласа рационра эрнере 3-4 ҫӑмарта кӗртмелле. Хура хурлӑхан тата ӗнтӗ халӗ пирӗн улма-ҫырла вӑхӑчӗ хура хурлӑхан ҫитес вӑхӑтра пулса ҫитет. Ҫырла ҫак ҫырла пуҫ мимине ватӑлнӑ май пулса иртекен улшӑнусенчен ӑс-тӑн пӑтранасран сыхлама пулӑшать. Аслӑ ҫулсенчи ҫынсен тимлӗхне ӳстерет, хусканулӑхне лайӑхлатать. Пулӑ, пулӑн ҫуллӑ сорчӗсем ача чухне пуҫ мимине аталантарма, ватлӑхра ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне лайӑхлатма кирлӗ омега-виҫҫӗ йӳҫӗкпе пуян. Организма ҫуллӑ йӳҫӗкпе ҫителӗклӗ тивӗҫтерекен ҫынсем пуҫ мимин чирӗсемпе сахалрах аптӑраҫҫӗ, вӗсен ас-хакӑл пултарулӑхӗ чакасси те чылай вӑрахрах пулса иртет. Пулӑ ҫимесен вара пулӑ ҫӑвне ҫисен те юрать. Мӑйӑр, шоколад тата хӗвел ҫаврӑнӑш тӗшшипе чӗре мӑйӑр Е витамин питӗ хӑватлӑ антиоксидант вӑл. Ҫӑлкуҫӗсем вӑл аслӑ ҫулсенче ӑс-тӑн, пӗлӳ пухас пултарулӑх япӑххисене вӑрахлатать. Йӳҫӗ шоколадра та вӑйлӑ антиоксидантсем пур. Кунне 30 грамм шоколадпа мӑйӑр ҫиме сӗнеҫҫӗ. Шоколад тата телей гормонне туса кӑларма пулӑшать тесе тенине те илтнӗ эпӗ. Ҫавӑнпа нумайрах шоколад ҫисен телейлӗрех пулатӑр. Анчах та сахӑр нумай ҫиме юраманни пирки те асра тытӑр. Хаклӑ куракансем аса илтеретӗп, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра эсир ҫырса хӑварма пултаратӑр. Юлташӑрсем валли, тӑванӑрсем валли мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем, саламсем. Нумай вӑхӑт юлмарӗ, эп ҫав саламсене вуласа паратӑп. Ҫавӑнпа пирӗн ушкӑна кӗрсе ҫырса хӑварса ӗлкӗретӗр-ха. Халӗ сирӗн валли тепӗр юрӑ. Ҫурхи вӑрманта саркайӑк юрлать, саркайӑк юрлать, сасси ян каять. Ҫурхи ӑшӑ тӳлек лӑпкӑ каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Пурте пӗрле ҫурхи ӑшӑ тӳлек лӑпкӑ. Эп тухатӑп, эп тухатӑп. Сана курас, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Эх, Мӗнех, тӑвансем, аккуинчисем алӑ ҫупӑр-ха пӗрле-пӗрле. Халь вара аккуинчисем, хыҫалтисем. О, эй, о! Тӗнчере пӗрре юрату кӑна, юрату сӑмахӗ ҫунтарать чуна. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар. Юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар, Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар. Юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар. Юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар. Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Тӑвансем, сире пурне те ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунасшӑн. Халь вара тепӗр хутчен алсине ҫӳлелле ҫӗклесе алӑ ҫупса пӑхатпӑр. Пурте пӗрле. Эй! Оу! Оу! Тавтапуҫ сире пурне те! Эй, эй, эй! Оп! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай. Спасибо, тавтапуҫ. Тавтапуҫ! Хаклӑ куракансем, сире халӗ каласа парас килет, мӗнпе паллӑ-ши паянхи кун тата мӗнле уявсем паллӑ тӑваҫҫӗ-ши паянхи кун? Пӗтӗм тӗнчере паян зоопаркри слонсене хӳтӗлемелли кун шутланать. Тата Раҫҫейре кашни ҫулах ҫӗртме уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче ҫарпа тинӗс флочӗн минӑпа торпедӑн службин специалисчӗн специалисчӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене пурне те эпир вӗсен профессионал уявӗпе саламлатпӑр. Вӑтӑр ҫул каялла Ҫӗрпӳри халӑх краеведени музейне уҫнӑ. 26 ҫул каялла Чӑваш вӑрманӗ наци ҫут ҫанталӑк паркне туса хунӑ. Вӑл, эсир пӗлместӗр пулсан, Шӑмӑршӑ районӗнче вырнаҫнӑ. Атӑлҫи сӑрчӗн ҫурҫӗр пайӗнче Пасна юханшывӗн икӗ ҫыранӗнчи ҫӗрӗсене йышӑнать. Ун лаптӑкӗ 25 пин гектар, 90% ҫавӑн вӑрман ҫӗрӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш вӑрманӗнче пӗрре те пулса курнӑ пулсан эсир сире саламлама пулать. Тата паянхи кун 1919 ҫулта композитор Жак Оффенбах ҫуралнӑ. 1927 ҫулта Совет Союзӗн мультипликаторӗ, режиссерӗ, художникӗ Вячеслав Котеночкин кун ҫути курнӑ. 1932 ҫулта Совет Союзӗн сӑвӑҫи тӑлмачӗ Роберт Рождественский ҫут тӗнчене килнӗ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян Совет Союзӗн тата Раҫҫей ӑсчахӗ зоологӗ, паллӑ телеертӳҫӗ Николай Дроздов паллӑ тӑвать, вӑл сакӑрвунӑ ҫул тултарать. Ҫавӑн пекех ҫак кун 1940 ҫулта Совет Союзӗн тата Раҫҫей театрпа кино актерӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ Владимир Коренев ҫуралнӑ. Халӑх календарӗпе паян сӑваплӑ Федот кунӗ ҫанталӑк сӑнанӑ. Ҫак кун уяр пулни тыр-пул тухӑҫӗ ӑнӑҫлӑ пуласса пӗлтернӗ. Хӑйсен мельникӗсене паян Александр, Анна, Борис, Василий, Владимир, Иван, Максим, Мария, Михаил, Николай, Павел, Петр ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене эпир пурне те саламлатпӑр. Тата вӑхӑт ҫитрӗ. Эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсене вуласа пама. Екатерина Ижедерова ҫырать. Сывлӑх сунатпӑр Дмитрий дед. Эпӗ те сире сывлӑх сунатӑп. Паян эпир сирӗн ир пулсан кӑларӑм урлӑ Етӗрне районӗнчи Урпаш ялӗнче пурӑнакан Афанасьева Татьяна Валериановна ҫуралнӑ кунпа чи ырӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, ӗҫченлӗхӳпе маттурлӑху нихӑҫан та ан иксӗлччӗр, куҫу яланах ҫӑлтӑрлӑ, ҫиҫтӗр, сӑн-питӗнте сар хӗвел шевли вылятӑр, малашнехи пурнӑҫра юман пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ, ҫӑлкуҫ табилле вӑй-хал, ӑнӑҫу сунатпӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑварпа, кӗрекӳ юратнӑ тӑванусемпе тулли пултӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ тата мӑнукӗсем. Эпир те саламлатпӑр Афанасьева Татьяна Валерьяновнӑна. Тата ҫырса хӑварнӑ тепӗр салам сывлӑх сунатпӑр Дмитрий. Эпир паян Элӗк районӗнчи Питӗшкасси ялӗнче пурӑнакан Иванова Валентина Григорьевнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, ҫемьере ялан юрату пултӑр. Саламлаканӗсем Ивановсем. Эпир, эпир те саламлатпӑр Валентина Григорьевнӑна. Тата темиҫе пӗчӗк салам саламлаҫҫӗ паянхи кун. Ҫуралнӑ кун ячӗпе юлташӗсемпе тӑванӗсем Марат Ибрагимова. Марат саламлаҫҫӗ. Каларӑмна юлташсемпе тӑвансем, Марат ҫуралнӑ кун ячӗпе сана малалла та ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫын пур, малалла сана пурнӑҫ тӑршшӗпе нумайрах ӑнӑҫу ӗҫре тата килте те сирӗн яланах пурте сывлӑхлӑ пулччӑр, юратнӑ мӑшӑрна тата та хытӑрах юрат. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана Марат, эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр ҫуралнӑ кун ячӗпе. Эпир те саламлатпӑр Марата. Тата паян ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ Александр Курбатова, юлташӗсемпе тӑванӗсем. Александра асӑнаҫҫӗ вӑрӑм кун-ҫул, телей, ӑнӑҫу, ӗҫре нумайрах, паллах, ӑнӑҫу, пысӑк юрату. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана, Александр. Тата ҫуралнӑ кун паллӑ тӑвать паян Дарья Бельцаева. Ӑна та саламлаҫҫӗ юлташӗсем, пӗрле вӗренекенӗсем. Дарья Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренет. Эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх, ҫавӑнпа та пурте пӗрле вӗренекенсем Дарьяна ӑнӑҫу сунаҫҫӗ, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ. Эпӗ те сире пурне те саламлатӑп, хаклӑ куракансем. Камӑн паян ҫуралнӑ кун, камӑн паян тата та мӗнле те пулин урӑх уяв. Сӑмахран, пурне те сире эпӗ сунатӑп паянхи кун лайӑх иртсе кайтӑр тесе. Сирӗн валли тепӗр юрӑ тархасшӑн. Ҫутӑ кӗмӗл уйӑх пек манӑн пулаясчӗ, хӑмӑр пӗлӗт хушшипе шуса ҫуталасчӗ, лӑпкӑ тара ирсенче ҫӑл патне тухасчӗ, унӑн тӗкӗрӗ ҫинче сан сӑнна курасчӗ, лӑпкӑ тара ирсенче ҫӑл патне тухасчӗ, унӑн тӗкӗрӗ ҫинче сан сӑнна курасчӗ, шурӑ юр пӗрчи пулса манӑн вӗркӗшесчӗ, савни куҫ харши ҫине ларса ирӗлесчӗ, пӗри куҫҫулӗ пулса юр ҫине ӳкесчӗ, чӗлтӗрти чечек пулса шӑтса тухаясчӗ, пӗри куҫҫулӗ пулса юр ҫине ӳкесчӗ, чӗлтӗрти чечек пулса шӑтса тухаясчӗ. Сывлӑхне улӑхра савнине курасчӗ, утӑ ҫулнӑ вӑхӑтра юнашар утасчӗ, чечек евӗр пикене ӑшшӑн ыталасчӗ, пуҫӑмри шухӑшсене каласа парасчӗ, чечек евӗр пикене ӑшшӑн ыталасчӗ, пуҫӑмри шухӑшсене каласа парасчӗ, чечек евӗр пикене ӑшшӑн ыталасчӗ, пуҫӑмри шухӑшсене каласа парасчӗ, чечек евӗр пикене ӑшшӑн ыталасчӗ, пуҫӑмри шухӑшсене каласа парасчӗ. Доброе утро, уважаемые телезрители. 22 июня в городе Чебоксары, в нашем любимом чистом зеленом городе, в детском парке имени Николаева пройдет Эко-фест Чебоксары. Об этом мероприятии нам более подробно расскажет один из организаторов этого праздника экологии, даже, наверное, можно сказать, представитель движения «Чистая среда» Александра Моисеева. Александра, доброе утро. Доброе утро. Александра, ну, в первую очередь расскажите нам, пожалуйста, про это мероприятие «Эко-фест Чебоксары». Я слышал о таких мероприятиях, знаю то, что ну, люди вместе, волонтеры, выезжают, допустим, за Волгу сажать деревья, где вот ну, в 2010 году был пожар. Вместе собираются на субботнике собирать мусор. А «Эко-фест» – это что такое? Могу сказать, что это наша уже традиция стала. Мы собираемся второй раз в парке Николаева. В прошлом году мы уже, у нас была такая невероятная встреча в этом парке всех активных людей города Чебоксар. Я не скажу, что не все участники движения «Чистая среда», которые организуют этот фест, но они все, э, это те люди, которым э, не безразлична судьба нашего города, его чистоты. Вы знаете, что проблема мусора сейчас – это такая глобальная проблема. И я считаю, что нужно начинать с самого себя, то есть с маленькой цепочки личных шагов. И начнем с собственной мусорной корзины. Как мы все выбрасываем? Вот, вот так вот в перемешку или сортируя по фракциям. А в прошлом году мы учились просто сортировать. Нам в этом а, очень помогла организация «Профэко» Шумерлинская, которая забирала у нас этот мусор. А, каждую неделю в городе Чебоксары курсировал такой э, грузовичок, который забирал у нас эти фракции. В этом году мы пошли дальше. Наша тема этого года – это море пластика. Ну, вы, наверное, подозреваете, что пластик бывает разных номеров. И, э, к сожалению, сейчас принимается в переработку только два из них. Это номер два и номер пять. А все остальное просто складируется на наших... Не перерабатываемое. Нет, к сожалению, нет. И вот эти любимые кувшинчики молочные, и упаковки от тортиков номер 6, это все очень вредный мусор, который будет э, ждать наших потомков. Вот. И задача вот нашего мероприятия показать эту проблему, научить людей смотреть на упаковки, показать конкретные действия. У нас там будет несколько эко-движений внутри фестиваля. Это вот, например, чай в свою кружку, то есть приходим и не берем стаканчик в кафе. Даже несколько в течение двух недель у нас был интернет-челлендж на переход на полезную эко-привычку. Мы подключили несколько наших чебоксарских кафе. Мы просто приходили туда, говорили, налейте кофе в нашу кружку, и вообще-то за это делают скидку. И несколько кафе к нам присоединилось. То есть им понравилась эта идея. А затем у нас очень классно идет идея круговорота вещей. Но сейчас время – это время потребления, когда мы покупаем не безмерное количество вещей и потом просто их выкидываем опять же в мусорку. А многие из них, может быть, просто ушли из моды или потеряли актуальность в цвете и могут послужить еще дальше. И мы на фестивале предлагаем принести свои чистые, не грязные, не дырявые вещи, которые мы бережно сложим и передадим дальше. То есть, пожалуйста, э, друзья чебоксарцы, присоединяйтесь к этому движению. И обязательно у нас будут сборы вторсырья. Вот также по фракциям будут детские кафесты, взрослые лекции, как это сделать у себя дома. И ну, мы, получается, подключаем всю семью от мала до велика к этому процессу. И э, весь июнь у нас совместно с управлением отходом были экскурсии каждую неделю на это предприятие. Экскурсии очень э, для кого-то шоковые были и по запаху, и по наполнению. Могу представить. Да, но для тех, кто уже вовлечен в этот процесс, им было очень важно увидеть, что действительно эта бутылочка, которая попадает, а, которую он бережно помыл и положил в отдельный пакетик, который попадает через мусорку а, в управление отходами, она действительно будет отсортирована. И многие получили такие ответы. А, могу сказать, вот тех, кто только делает первые шаги, э, такое пожелание от управления отходами. Разделяйте мокрый пищевой мусор от немокрого, не пищевого. Это будет ваш первый шаг а, к тому, чтобы уменьшить количество мусора на свалке. Ну, а кто идет дальше, учитесь с нами сортировать по фракциям. Список опубликован в наших группах а, в Инстаграме и ВКонтакте. «Чисто среда Чебоксара» называется эта группа. Можете забить и найти по поисковику. А, и у нас уже подключился один дом в Волжском 3. Там проходят а, такие сборы каждую пятницу с 6 до 8 вечера. Тоже вся информация в группе есть. И также у нас э, совместно с Красным Крестом а, есть э, помещение, которое мы хотим развивать. Это движение «Чистая среда Чебоксары», которое уже идет к регистрации. Скоро мы будем официальным юридическим лицом. А, на базе Красного Креста у нас будет эколофт, куда также можно будет привезти, вот сейчас по субботам можно привезти свое вторсырье, а, вещи, которые э, на вынос, да, получается. Вот. И там очень много планов, об этом э, еще расскажем отдельно, о а, человека, который там занимается, его зовут Владимир, у него огромные планы, и я еще даже не до конца погрузилась в эти планы. Обязательно, обязательно расскажите нам, потому что это очень интересно. интересно. И все-таки вот это вот мероприятие 22 июня, КФС, на которое, да, мы еще раз приглашаем всех наших телезрителей, людей, которым не безразлична окружающая среда, чистота нашего города на самом деле, людей, которые уже над этим задумываются, и людей, которые еще не начали это делать, сортировать мусор, но которые хотят узнать, как это вообще лучше делать, каким образом, что нужно вместе собирать. И вот видите, оказывается, сколько нюансов. Оказывается, пластик, он не одинаков, есть Вообще не разные одинаков. виды, и некоторые можно перерабатывать, некоторые нельзя. Ну, понятно, с тем пластиком, который можно перерабатывать, это нужно собирать и потом вот сдавать в определенные места, организации. А с пластиком, который не перерабатывается, ничего не остается, как просто... Его лучше не покупать. Мы советуем его не покупать. Но Это личный выбор. Это согласен, да. В этом случае, да, на самом деле остается просто не покупать его, потому что, ну, другого выхода пока нет. Но, насколько я знаю, на данный момент обсуждается законопроект в Государственной Думе об этом, о раздельном сборе мусора, если не ошибаюсь, и об отмене еще использования продажи одноразовых пластиковых стаканов, да? Да. Вот могу сказать про одноразовый стакан пластиковый. Пластиковый стакан – это еще не такое зло, потому что он номер 2. А есть еще такие бумажные стаканчики, которые на самом деле не Не бумажные. бумажные. Там есть микропластик и пленка, в которой заворачивается этот стакан. То есть это достаточно большое зло. Хочу вернуться немножко к программе еще раз. 4 точки поставить, которые у нас там будут. В этом году мы получили финансирование от 2 организаций. Это Минприрода Чувашии и фонд Siberian Wellness. Эти 2 гранта позволяют нам провести для вас программу фестиваля. В рамках фестиваля у нас планируется сборы вторсырья, точка круговорота вещей, мастер-классы, где мы говорим о второй жизни материалов. То есть там не просто мастер-классы, мы там будем давать жизнь этому материалу. Будет у нас детский квест, к нам подключились несколько активных движений. Это «Добрые крышечки». Знаете, это тоже такой благотворительный фонд, который собирает крышечки от пластиковых бутылок и на деньги, вырученные от переработки, покупает коляски для детей ограниченных возможностей. То есть, вот такое направление. My Cup Please – это движение про в мой стакан напитки, да. И круговорот вещей – это тоже такое направление. Есть у нас партнеры еще, это «Мыслями меняем мир». Это девушка Алена Ильгачева, которая организовала сбор пластиковых бутылок в нашем городе. Достаточно глобально у нее это проходит. И волонтерский центр Содружества, который предоставил нам юридическое лицо, чтобы получить грант Минприроды. Очень много партнеров. Мы ждем друзей Этноджем. Это группа, играющая этническую музыку на африканских барабанах. Будет достаточно душевно. 22 июня будет душевно, будет полезно, будет очень весело. Это прям место, где можно и приятно время провести, и в том числе со всей семьей, потому что для детей, я так понимаю, Да, со тоже всей семьей. Это очень важно. Детям будет весело, они будут играть, развлекаться, участвовать в квестах, а взрослым будет очень полезно прийти, просто узнать очень много, если, конечно, они до этого это не знали, а если знают, то просто пообщаться с людьми и единомышленниками. Да? Да, это такое важное место, где ты понимаешь, что ты не один человек, который хочет сделать свой город чище. У меня еще один вопрос. Просто тоже недавно, когда серфил интернет, увидел новость о том, что в России некоторые магазины больших сетей начинают принимать бутылки и в обмен на это дают скидки. Пластиковые бутылки в обмен скидки, такие Не, автоматы не специальные. только пластиковые бутылки, гораздо больше. В Меге Казани есть такие точки. Даже вещи можно В Чебоксарах свои. есть такие точки? Вот пока еще Чувашгосснаб, кстати, да, они поставили тоже контейнеры для раздельного сбора вторсырья около своего предприятия. Можно туда сходить в том числе. Да, Александра, там круглосуточно. Спасибо большое. После небольшого перерыва мы продолжим наш разговор об осознанном потреблении и об переработке мусора. Хорошо. Килет сасуна, курас килет мутуна. Чӗтрет курсан сана, эс каласам часрах ятна. Ҫунатӑп эп куллен вутра, ан ҫӳресем эс ҫил-ҫутра. Килсем часрах ман ытама, эп хатӗр пӗр сана савма. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуп тума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Зажигай! Эсир пар мана савма, чунтан хӗрӳллӗн чуптума. Пӗрле сирер ҫут тунсӑха, ӗнен вӗри вут сӑмаха. Сана чашлӑп антӑхса, чӗре ҫумне пӑчӑртатса. Куҫран тинкер эс йӑл кулса, чӗре тапать санпа тулса. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуптума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Юлташсем, вӑтанмастпӑр, ташлатпӑр! Давай, давай! Кӗнчесем! No! Yeah! Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуптума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуптума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Еще раз доброе утро, уважаемые телезрители. Напоминаю, сегодня у нас в гостях Александра Моисеева, один из организаторов Экофеста Чебоксары, который пройдет 22 июня в детском парке имени Николаева. Как мы узнали в беседе до этого, Экофест Чебоксары – это мероприятие и для взрослых, и для детей, и для людей, которые хотят узнать больше о раздельном сборе мусора, которым не безразлична судьба города, республики и вообще всей планеты. Люди, которые следят за экологией, за чистотой, в общем, ответственным, современным, что немаловажно, людям. Для них это мероприятие. Александр, расскажите, пожалуйста, более подробно об движении, о движении «Чистая среда». Движение «Чистая среда» – это одни из организаторов Экофеста. Чем занимается движение «Чистая среда»? Ну, из названия понятно, Да, более-менее, да. но все-таки. Ну, я попала в это движение через чат ВКонтакте 2 года назад. Кто-то меня присоединил туда. А, так как мое внутреннее вот служение миру, ну, у каждого человечка должна быть какая-то точка, когда он отдает, да? Оно соответствует вот этой идее чистоты в городе. Я подключилась туда, потому что я давно думала, как же вот это все выбрасывать, и мне дали такие возможности. Вот, мы весь декабрь, январь, февраль собирали вторсырье. Я еще думала, как же это сделать так, чтобы человек точно доехал до этой грузовой машины в феврале в минус 20, притащив эти коробки, потому что это, ну, подвиг, я считаю. И когда я сдала вот эти 3 коробки в первый раз, мне дали 20 рублей. Этого даже не хватило на билет в общественный транспорт. При том, что я еще себя очень неловко чувствовала, когда я везла эти коробки, то есть это, ну, вот, достаточно много всего было. Мы придумали идею идею эко-фишечек. То есть человек не знает, сколько это стоит, он, наверное, думает, что это очень дорого, то, что он насобирал, но там реально будет 10-20 рублей. Вот мы придумали фишечки, такая наша внутренняя валюта. И на Экофесте на эти фишечки можно будет получить эко-товары. Сумочки с символикой нашего движения, эко-мешочки – это то, что заменяет пакеты и служит много-много раз. Да? Значки фестиваля, можно будет футболку даже себе, если накопил целый год, то накопил себе на футболку. Вот. На мастер-класс они у нас условно бесплатные, то есть одна фишка, один мастер-класс. То есть это очень выгодно участвовать в нашем движении, можно вот эту всю нашу развлекательную программу получить за эти фишки. Вот, то есть это очень важно для нас провести такой фестиваль, чтобы все люди смогли эту валюту потратить. Вот. Ну да, то есть участники движения в течение года участвовали в мероприятиях, в челленджах. Кстати, насколько я знаю, я вот увидел в интернете, что у вас сейчас проходит какой-то вот такой челлендж. Что там нужно делать? Ага, это челлендж, посвященный развитию новой эко-привычки. Есть такое суждение, что на новую привычку нужно 21 день. И вот как раз мы весь июнь, ну, с 31 мая мы стартовали, мы вырабатываем эту новую привычку. Каждые 4 дня участники интернет-челленджа Zero Waste Siberian Wellness, он называется по хэштегу, получали задание. Первое задание было увидеть, сколько ты пакетов берешь в магазине и постараться отказаться от максимума. Если все-таки пакет попал в твою сумку, не выбрасывать его, помыть и положить, чтобы сдать это 22 июня на Экофесте. Задача увидеть, какая это гора полиэтилена, и начать сокращать эту гору. Желательно вообще от нее уйти. Да? Осознать, в общем, глобальность проблемы. И вот каждое задание, оно добавляло. То есть во второе задание мы начинаем отсеивать все упаковочки бумажные, складывать макулатуру. Да? Начать откручивать добрые крышечки, ну я их так уже называю, отдавать их нашему партнеру добрым крышечкам. Пластиковую бутылочку сжать, сокращать объем, тоже оставлять на то, чтобы сдать во вторсырье. Третий путь. Идем в кафе. То есть мы сделали два шага с собой, идем в кафе, присоединяем любимое кафе к движению My Cup Please. Да? Четвертое задание. Мы чистим свой гардероб. Чистим, это не значит, что убираем грязь. Да? Убираем ненужное, неактуальное для нас и отдаем тем, кому это может помочь. Вот таких 4 простых действия. И пятое действие – подключаем свое окружение. То есть зовем друзей, говорим, что тут классно, здесь даже подарки будут, а у нас будет эко-бокс. Кстати, сегодня объявим результаты. Можете зайти в мой инстаграм, собачка alexa.moa, это мой инстаграм. Сегодня мы как раз объявим итоги этого челленджа, в котором принимали участие несколько городов, не только Чебоксары, интернет, он же без границ. Есть партнеры у нас в Улан-Удэ, партнеры в Томске, в Казани, в Набережных Челнах и Чебоксары, и окрестности Чебоксар, Новочебоксарск. Вот такая география интернет-челленджа, где каждый мог выработать свою новую эко-привычку за конфетки. В общем, друзья, если вы не знаете, с чего начать, то вот участие в таком челлендже вырабатывания. Кстати, что нужно делать людям, которые, вот, допустим, сейчас вот нас посмотрели и такие задумались, начну-ка я тоже вот, следить за этим совсем. Что им нужно делать в первую очередь? И как, допустим, попасть к вам? Да. Во-первых, попасть Ваше движение. очень просто. Просто напишите в группе ВКонтакте, что я хочу с вами. Следите за нашими новостями. Кстати, вот прямо Группа сейчас... ВКонтакте «Чистая среда». «Чистая среда» Чебоксары ВКонтакте. У нас прямо сейчас организуются экскурсии в управлении отходами. Очень благодарны организатору экскурсии Максиму, который бережно и очень терпеливо проводил группы весь июнь. Я знаю, что вы от нас очень устали, но огромное вам спасибо. Хочется поблагодарить, потому что это большая работа провести людей. Вот. Первое, что я хочу сказать, то есть есть группа ВКонтакте, да, но начинайте с себя, начинайте со своего мусорного ведра. Первое действие очень простое. Мокрое и пищевое в отдельный пакет, все остальное в другой пакет. Даже вот в таком раздельном виде, если это приедет в мусорной машине на раздельный сбор в управлении отходами, вы уже очень, очень сильно поможете тому, чтобы там выделили, по-моему, 24 фракции они выделяют. То есть вот так вот, когда бумага уже мокрая и вонючая, уже все, ничего, ничего не сделаешь, да? Дерево мы не спасем, скажем так. Вот это первое действие. Если вам кажется, что вы можете сделать больше, в нашей группе «Чистая среда Чебоксары» есть список того, что можно сдать на наших акциях по пятницам в Волжском 3, по субботам в нашем эколофте. Адреса тоже есть в группе. Вот. Это второе действие. И есть даже еще третье действие, высший пилотаж, к которому я только пока мысленно стремлюсь. Это когда ты живешь в ноль отходов. Об этом мы тоже поговорим на фестивале. У нас есть люди, которые живут так. После себя вообще ничего не оставляют. Да, то есть они стремятся к zero waste. Это по-английски движение так называется. Они ни за что на свете не купят творог, который запечатан в три упаковки. То есть они будут искать место, где это можно сделать без упаковки в свою тару. Да? И хочу еще развенчать такой миф людей, которые повторно используют пластиковые контейнеры. Вы вместе с едой в этом контейнере, если даже замораживаете в морозильнике, получаете немного микропластика себе на завтрак, на обед или на ужин. То есть есть вот такая вещь. И то, что захоранивается тоже весь этот пластик, он потом попадает маленькими частичками в грунтовые воды. И очень даже может быть, что мы этот пластик уже пьем вот из наших кружек. Вот. Ну, такая глобальная история, которая рождается в вашем мусорном ведре. В общем, уважаемые телезрители, по себе сейчас скажу, старайтесь узнать побольше об этом, обо всем, потому что лично я сегодня узнал очень много нового и на самом деле очень много нюансов. И да, нужно быть ответственнее. Спасибо большое вам, Александр, за то, что пришли к нам сегодня и об этом обо всем рассказали. Ждем всех 22 июня в парке Николаева на 12 Экофесте. часов. 12 часов дня. Если вы еще не следите за чистотой окружающей среды, то, я думаю, начнете после посещения Экофеста Чебоксары. Ну, а вообще, Александра, я верю в лучшее, и я уверен, то, что город Чебоксары станет еще много раз одним из самых чистых городов Поволжья и России, да? Я присоединяюсь к вам. Это я действительно тоже такой же оптимист. Я считаю, что все у нас получится. Спасибо большое вам, ну и удачи в вашем нелегком деле. Уважаемые телезрители, передача Ир булсан подходит к завершению. До новых встреч!